Linamaki ena Viti FM, 92.2 na FM. Vakatale kina vei kemuni kece sara na wekada o ni dau vata voli toka mai ena Facebook page ena vuku ni nodaru sarava, rogoca live tale ga na kena dau wiliki vei keda na serekali ena veimataka taucoko sara, ka nuitaki ni totoka vakaoti tiko na kena qaravi tiko na itavi ena siga vinaka nikua. Otioti ni noda serekali namaki ena yabaki oqo, 2025, ka sa vagolei tale ga ni na vakavinavinaka kei na vakanuinui vinaka ena vuku ni kena dau saravi tiko mai na kena dau namaki tu mai na serekali ena veimataka taucoko sara. Vakabibi vei kemuni na wekada o ni dau vakauta tiko mai na nomuni serekali me dau wiliki yani ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Vakatale kina na vei kemuni kece sara na draiva ni tolilo ni sema voli mai ena vuku ni veivakaleleci toka ena mataka vinaka nikua, nuitaki ni totoka vakaoti tiko na kena qaravi toka na itavi, ka sa vakanuinui vinaka tu yani ni da na marautaka vata tiko na siga vinaka nikua, na iotioti ni siga ni yabaki oqo, 2025. Na noda serekali ena mataka vinaka nikua e kena iulutaga tiko na sota lekaleka mosimosi. Sota lekaleka mosimosi, toqa tale vei keda o Richa Valebera. Vaduga tu e Wasabula na domo ni ua, sala tu ni ranadi e dodo koto mai vanua. Na Nuku Resort e davo mai yasana dua, daru gadi ki Lepanoni, Deuba e Serua. Ki na dela ni vanua i sa colo o ka, ki na dela ni vanua i sa cola oka kece mai. A veiyalovi nodra veikauwaitaki na dui kaikai. Serua na kena yasana tikina o Batiwai, sa na tasiraki yani nomudou ilalakai. Na veilasamaki isa e dau kena icavu, ni ra ukucava tu na kena kau salusalu. Meda lai pauta ena kena bilobalu, loloma ki noqu icili, saka mai na pamu. Au vakagadiva kedra itikotiko kece ga. Korovou e Burenitu, na icavuti au kila. Mokosoi na Kaulevu kei Waidradra, Vunibuabua kei Veiwawa. Kei na kena matatikite isa au kerelele. Dau bula na turaga naita kecekece. Ni dau dua ga na bogi noda cola qele, ka da sigasiga toka e bati ni sedre. Ki Serua yanuyanu au qalo silima. Koro levu na yavusa ko ni volai kina. Rara levu nomu mataqali au ciba, vei turaga naita Lemeki Batomakita. Yanuyanu Yanuca ki Mataqu e Ciriyawa. Ia Nanuku, Tabua na yavusa Mosaini. Koro Visilou me Wainisucu me Kelici, vinaka turaga Knight Mitieli Namiri. Ki Wainidiro Serua au sa gadiva. Na itutu Tailevu ko ni vasu kina. E cere yawa o Vusu ka lagiti dina, vei turaga naita Epeli Nativa. Ki Niusiladi lailai e bulia mai Ono, matari na mataqali e Mino ni Soro, Kadavu koro kemu liga ni roqo, chekia tiko turaga naita Ilai Koro. Ki Vunibau Serua meu sa gole, tacini a Korolevu naba dua o me moce. Ki Nateli Ra me sema tu nomu sote, e vasu ki Deuba o Valetino Tuikove. Biute vua na kawavu e rogo mai tuba, na bukebuke na mosi o Vola ka bula. Veivatuloa drau vasu ia au cuva, bula nakua Maikeli turaga kula. Na qara na itasiri me sa na sogota. Ki na pamu ni wai isa au loloma. Me yacova ni a tale na ua ni loka, vinaka tavalequ Savenaca Rosarosa. Au kerea saka meu sa lesu tale, ki na itasiri noqu veidelana meu cabe. Kerea ga nomuni likes, kea se na yate, ni moce noqu itokani, qo o Richa Vale. Totoka oti na kena oya lekaleka, qai totoka vakaoti vei keda eda sema voli toka mai ena mataka vinaka nikua na noda serekali namaki. Ena veimataka taucoko sara, ena veimama ni ciwa, ena nodaru sala ni kakaburaki ni Viti FM. Wase ni gauna ni vakatawa, nanuma tiko, vola tiko na nomu serekali, vakauta mai, ena 231 Waimanu Road, me daru mai sarava, daru rogoca live tale ga ena kena wiliki yani vei keda ena veimataka taucoko sara. Qo tale ga sa iqimaqima, sa idevudevu, sa iotioti tale ga ni serekali namaki ena mataka vinaka nikua se na yabaki qo, 2025. Vagolei tani na vakavinavinaka levu ena vuku ni nomuni dau sema tiko mai ena kena dau wiliki tu vei keda, rogoci vei keda na serekali ena veimataka taucoko sara, Moniti kei na Vakaraubuka. Dou bula vinaka na sema voli tiko mai, Washington, Rachel Kingsford, Karen. Wax Wax, dou bula vinaka. Shalom. Vinaka vakalevu na vakanuinui vinaka toka mai, Ratu Imitai Qaranivalu, yadra vinaka. Totoka vakaoti na veisemati voli mai Korovisilou, Serua, ena mataka vinaka nikua. Na iVilagi Okata. Ei, yadra vinaka marama tau, Jimo Lats, yadra sia, totoka vakaoti na noda veisemati, ka sa vakanuinui vinaka levu tu yani ena vuku ni kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nikua, na kena sa yacovi bula tale mai na iotioti ni siga, vakarau kidavaki toka yani na yabaki vou 2026.